ятӀа. Так, гьуьрметлу чи хуьруьнвияр, тамашачияр, къенин юкъуз къе чна тухузва субботник лагьайтӀани жеда адаз, къелемар цвазва чна чи рекьин къерехдай, чи гьуьрметлу Нариман Шамсудиновича гана чаз тапшуругъ, и «Зелёный километр» лугьузва акция ава по Дагестану, гьам чна тухузва. Цвазва чна къелемар, квез аквазва, берёзаяр, акацияр, липаяр, гьар жуьре маса хъсан къелемар, хуьруьн къене чна цвана са 40 къелем, инани чи рекреационный площадкадани СтӀал Сулеймана, инани чна цвана са кьуд-вад къелем, ахпа кьурай хилер чна къавахди, ина куьрс хьана, квез акуна чна атӀана, инал алай таксистар акъвазай чкада гьабурузни са къелем чна цваз туна. Хуьруьн къене кьурай чкайра авай къелемарни чна гьабур акъудиз, цӀийибур эциг хъувуна. Хуьруьн къене исятда къенин юкъуз 252 къелем ава. Гьабуруз виридаз килигна кӀанзава, яд гана кӀанзава, хъач-михьна кӀанда, тарцин кӀаник квай. ГьакӀ ина зегьмет чна чӀугвазва, чи вири работникри хьиз экъечӀна, чна и кӀвалах кьилиз акъудзава. Мадни гила кьве къалай чаз жезва еке субботник районда, районда жеда еке субботник. Гьа субботник чун экъечӀна чи рекьин къерехар, чи гъвечӀи кӀамар, гьана авай мусоркаяр, гадарнавай чкаяр, яни халкьари гъиз вегьезвай чкайриз, чна гьа чкайра са хъсан еке субботник тухуда.